Dwi'n trio mesur clap. Dyry, dyry, da, dyry, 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 dyry. Dwi'n meddwl sa BMW yn cael ffilm sbond. Ond helo! Dyn ni nôl yn neud pethau yn... O'n i am dweud gêm yn cywir fyna, ond... O, dyna'r XP board. Iawn. Pa reid i reid dwi'n gyrra fel malu cael... O na, dim hyn. Iawn, dwi am mynd i'r dinas yma i fyna. Dyna iawn? Oce, iawn, stwffio chdi. Dwi newydd gweld XP bod yma, so dwi'n mynd am hwnna. Ti a dy ffod. Rwan, siw. Ti eb car da, so dwi'n crasio chdi. Dychyn nhw. Fe di yn cyfri fel smasho. O dan. Dychyn nhw. Fi di Bill. Iawn, so da ni nôl efo Bob Diflas. O, Bob. Bob Diflas. So, os... Hyn mynd nes i fi sylwi, iawn. Dach chi'n cofio fi fel yn un o'r fideos cyntaf, nes i gweld y band Melyn. Wan dwi'n sylwi ar llaw fi. Yn i fel, gach chi droed y band Melyn i fi? O, dwi'n meddwl lle dwi fod i mynd. Oh, go on! Oh, no! Oh, swn i wedi cael trwad, swn i fel mor hapus. Ond wan ti gorau ei caru edrych yn hyll. Dwi eisiau fel adi music really cool on hon. Fel no, dim Terminator. Get to the job. Oh yes, iawn. Wan dwi'n neud sylwi at hwnna. Dwi eisiau fel mynd ar draws chdi oedd rhaid os malu car fi yn y fideo cynta. Ashley Storm. O, ti'n gweld? Diolch yn neis rhaid yn malu dy gar, na di? Ashley Storm. Nath i sy'n y Code Master Chief, dio. Oce, hwnna. Oce. Na gada chdi fynd! Not! Oh my god, o'ch di gael fflio. Da iawn chdi. Oce, iawn. Oce, dwi'n iawn efo chdi wan. No brain. Ashley Storm dwi isio wan. Hi dy'r un os malu car fi. Dwi'n boddol lle os ti'n dilyn fi wan. Cyd i bod fel ffrind fi. Ashley Storm dy'r un dwi'n mynd ar ôl wan. Na, dal hi. Please do, mae hi'n mynd i'r chwith wan. Dal hi! There we go. Ti'n mynd ffordd na. Okay, cers. Aros! Dwi isio malu car chdi mwy. Cers. Ti'n... Gwyllu fi wan, yes. Iawn. Nes i grasi dy gar! Ti... Gwirion! O'n, Ashley. Tydi Ashley mynd enw hogan? Oeddan, di pawb yn y car yn hogyn yn hwn? Mae'r gêm yma, obviously, yn supportio hogio. A mae hynna fel yn rhyfedd. Rydd, gen nhw'n enwau genod yn mynd edrych o hogio. Sy'n really rhyfedd. Ia, hogyn dio. Oeddan. Hogyn dio. Pam yn y ddaear wyt ti'n hogyn? Enw chdi di Ashley.
Ydy Ashley... Yndi, mae Ashley yn y hogyn. Ashley yn. God, dwi'n wirion. Dwi mor wirion, sori. Dwi'n teimlo fel just hitio'r post yma wan. Iawn. Oce, iawn. Da ni nôl yn enemies wan. No brain, ti jyst yn dilyn fi bob man. Ti'n perthyn i fo. Dwi'n small, mae bob dim dwi'n hitio wan yn no brain. No brain! There we go. Lle ddim no brain arall yma. No brain, no brain. Too bloody, too rough. Ti'n gwybod, does yna neb mewn pizza? Ydych ni? Mae'n edrych mae'n fel, dwi'n mynd cael neb yn dod I pizza restaurant fi. Bydd y poeni na helpu chdi cael un pepperoni pizza efo sausage stuffed crust. Dyna'n iawn? Ynddi? Oce, iawn. Mae'n iawn rhyfedd o'n iawn. Sut ti'n gallu dod rownd fel yna? Oce, iawn. Mae hwnna'n edrych o mae'n jump fyny fyna. Un peth sy'n ni'n rili hoffi cedda rownd. Fel sy'n ar y gêm Crew, fel ti'n dreifio ar pafin. Ti'n dreifio ar pafin, mae pobl yn cedda rownd, a maen nhw fel yn jumpio dros y car. Beth fel yna dwi isio? Beicio eto. Na, mae hwn yn adeg ceir rwan. Helo, beic. Dwi eisiau da efo fi fyna. Dwi eisiau prynu ddilliau yma. Dwi'n swag maen nhw'n edrych. Swag. Maen nhw'n gwirth a blas. Pwy sy'n eisiau hynna? Beth yw'n Miranda e? Ashley Storm. Crash landing. Trash man. Ben! Dyna ni. Yei. Spin for a prize. Car. Dwi am wneud y stafell pach. Rhedeg fe yma. Rhedeg o gwmpas. Na! Ti'n gsau chdi. Sut dwi'n gwybod sut dwi'n lefel o fyny? Cars. Sut dwi'n cael y newydd? No. Dwi eisiau cael llwyth o ceir. Oce, iawn. Dwi am wneud rhasys. Oes yna unrhyw rhasys o fyma? Un beth dwi'n meddwl, sut ti'n cael fel y fast travel boards? Fel, dwi'n malu lot ohonyn nhw. Fel, fe yma. Sut... Pissed off yma. Dwi'n teimlo fel jyst...
cytio'r fideo am chydig, a wedyn just recordio fo nôl. Fel, adio clip arall ar ei ben o, just pan ti'n cyrraedd hwnna. Be di hwnna? McLaren. Iawn. Dwi'n meddwl allwn ni cyrraedd hwnna mewn 5 munud. Sa dwi fel. Dog dach, ddim yn gallu fflio ddim mwy. Pizza, tapas, Chinese, Frank, chocolate, bar crampog. Ddim yn gwybod. Oops, sorry. Ti. Ti'n gwybod beth ti... Iawn, mae hwnna fel rebel. Crasio carwyn. Gan i do? Wii! Hwnna'n Ford. Iawn. Chdi dwi eisiau rasio fan. So nath i sgwyd fel yn sgyn chi'n fel Need for Speed. Bod da chi jyst gallu cychwyn ras. Mae'n gan o, ti mewn Ford. Ti mewn Alfa Romeo. Ti mewn fan mawr gwyrdd. Ti mewn car bach coch. Ti mewn car rili hen coch. Chdi mewn Fiat. Chdi mewn car hen. Lle dwi'n mynd? Gen i 3 munud. 180. 180. This grill is on fire. Iawn. Alexandro. Thomas Wayne Rooney yun. Hey! Gobeithio mae pobl oedd yn mynd i gweld Wayne Rooney yn ei Thomas o fel yn hapus. Stwffio chdi, iawn, dyna chdi. Dwi'n gwybod pam sa bws Wayne Rooney melyn, ond hold on. Mae neb yn dreifio fo. Wayne Rooney ghost confirmed. Iawn. Dwi'n eisiau neud fel hwn off rhyw fath o ffilm o'n. Lift. I want you to turn left. Come on. I bod arall yn rola, dwi eisiau fo. Wel, dwi eisiau cael car newydd. Dwi'n gwybod beth ydy'r chances o hynna digwydd. O fi cael mwy o XP yn y car. Dwi eisiau cael car. Dwi'n mynd gael o. Dwi'n mynd troi rownd. Dwi ar lôn yma edrych. Os oedd yma'n lle rili dda i roi camera. Iawn. Dwi'n gwyllu fi efo Maggie o'n mae fel 400 metres,
turn around when it is safe to do so. Ond mae'n y peth yn exit arall. Dwi'n meddwl ydych chi wedi clywed o. Ond dwi wedi ddim gallu gwneud o i cyrraedd yna mewn 3 munud. So, dwi'n gorffen y fideo yma a gobeithio fydd i wedi cyrraedd yna yn y fideo nesaf. Ta-ta! Okay. Ta.